Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol.net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Hindi ba na ako guwapo? Pagka-Bicolana Hindi ba na ako guwapo? ang Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Ano tabi maratana kamo marata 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 may klase tabi, may trabaho, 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 trabaho. Muna nga imbis nga nagkukuro-katurog kami. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya nin Albay.
Siyudad nin Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Gina Nasol. Hey Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, Madam Brenda Tapit, Ma'am Desa Ibaristo, Chairman Jodelyn Calio, happy birthday! Happy na birthday pa. Birthday mandangon niya ni Manay Alice Nakaskeo. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Huwebes. Huwebes na po, Thursday. Petsa 17 kita kang bulan na Hulyo taon 2025. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod, Ma'am Sandra Cano, Ma'am Gina Malaguinho Cabete. Sarong oras may kabanga kita mga tugang mag-urerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, asin mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday! Birthday ngunyan ni Chairman Jodelyn Calio. Tapos birthday man ngunyan pala ni Manay Alice Nakaskeo. Birthday pala ni Manay Alice ngunyan. Ano tabi yan, Ma'am Gina? Nagbe-birthday pa man pala na di Ma'am Alice Nakaskeo. Nagbe-birthday pa man pala. O na, kupundo na kan sa birthday. Di pa man pala. Sabi ni Ma'am Sandra Cano ay ni Ma'am Sandra Cano, ata ngaya yun na burarat dang mata. Marata na ngayon kami kasubago pa. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Maday nang ganindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Kiringatan tatabian sa tuyang mga sadiri, tawara man tabi kibang maingat kan sadiri takundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang nanta siya. Masana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Maro po nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ma'am Yam Yam Borse. Kay Manong Cyrene. Malipot-lipot tabing pagkaaga kay Sir Rolando Kamata. Malipot-lipot da sabi ni Manong Cyrene. Sabi
tabi man ni Ma'am Melody ka sa all. Good morning, Tabi Idol. Pa-shoutout naman, Tabi. Kami digdi po sa buwang kang tabako. Watching po. Malipot-lipot man dyan sa barangay Buwang. Kang tabako. Oran-ora. Puwerte kay ni Tabi. Sir Lando Kamatang padigar-digar sana. Padigar-digar sabi dyan sa Katanduan is padigar-digar sa nangyaya kita. Oy, Adan Eva Junior, good morning! Pamidbid na ako. Ako, Tabi, si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana, Tabi ni. Live na live! Sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan sumuyang GM, si Maestro nila doon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang patratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Inagaman kay Sir Mario Castelo. Sabi ni Ma'am Melody ka sa all, grabing urandig di Tabi Idol. Maray ang tamadugdug lamang sa mga masita. Sadi, ano Tabi? Tapot na naman ka mo na ngaya, may klase. Igwa Tabi. Wala man ki advisory sa mga opisyalista maging ang DepEd digdi po sa probinsya kang Albay. Kaya may klase Tabi, may klase. Pero ingat-ingat Tabi, Sir Edwin Sistina. Pag-araw kening mauran ora. Ako kang aki pa ako nag-eskwela ko, ugmahon ako pag-araw keni. Iya ako naglalamo tao. Ling mo na ngaya, gari ngaya may pigpapatamaan ka na naman kan mga rulamo tao mong iya ako naglalamo tao. Pabati man Tabi Idol din good morning ang sakuyang mga tita Buda anine onsan dyan po pinsan dyan po sa oras ang Kaulit, tama ba? Kaulit family. Sige. Okay. Happy birthday Tabi sa aming ama na sa heaven na. At kamatayan niya ngayon. Sabi ni Sir Mario Castelo. Sige po. Yan ha, mga bagurang. Si Bagyong Krising, mga tugang iyo po ang magpapauran digdi po sa probinsya kang Albay. Maray pa ni si Ma'am Gigi Calio. Naka-jogging nakasubanggi. Rawan niya day panagura. Sinamantala ni Ma'am Gigi Calio. Maray nga kini mag-jogging. Di maray so panahon kasubanggi. Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning. Sa kuyang idol si Jerbien Bolaños Burillo, good morning Tabi Idol. Mara gini magkanta si Idol adi. Pag ako man ang makaukod magkurukan Idol, ako naman ang ma-perform dyan. Iton ko man daw yan. Daya man kita kibu si Sugari. Sir Javier Bunsa, good morning. Mga nagkakapiratabing lugar dyan sa probinsya kang Katanduan, suspendido po ang klase ngunya na aldaw dahil po sa bagyong si Krising.
21 na naman ang mga konsumidor kang aliko dakop sa paghabas nin kuryente kasud ma sa apat na barangay sa syudad kan Tabaco. Marayan, darakop dako pa sa nanindo. Ay lingon ta daw lamang baka magbaba lamang ang bayadan ta sa mga masunod na aldaw, sunod na bulan. Ating paparadarakop na tabi Ma'am Gigi. So mga may illegal na koneksyon. Lingon ta kung magbaba lamang subayadan ta. Problema naglangkaw lugo. Iyan sana ngaya. Sabi ni Ma'am Gigi, bako ngayon nakahidali nga Sir Mox pag jogging. O ngunyan, jogging pa daw ngayang nagura. Gini mag-timing si Ma'am Gigi, ano? Ka talaga. Kaya lang ang pighaditan ko sa imo duman kung masino ka, may nahulog baga dyan sa may, ano yan, sa may DK, ano? Dyan sa, ano yan, napod ka? So, flood control, dyan sa may San Vicente, naadit ako taba, kaya ako masino ka. Kaya mahulog ka duman. Ang nahulog duman, balentok. Balentok baga pag nahulog ang balentok. Na pangyayari yan, ano? Maura na Webes tabi, Sir Mo. Ingat ka mo dyan. Mga kabayan, sabi ni Sir Javier Bunza. Marailig di sa may parting Albay, medyo bako makusog ang oran. Patas kaya yan na bagyo, tatig tutulak kang amihan. Habagat. Kaya paborman baga sa tuya digdi sa parting Albay ang habagat. Adi tatig tutulak ang bagyo paluwa. Pasin pataas. Pero sabi baga, tantad ha, takuan tatabi ang linya kang pag-asa. Ang sabi kang Department of Education, Bicol mga tugang na ang mga eskwelahan digdi sa Bicol, preparado da tabi ngunya na tag-urana na. Ready da sa mga eskwelahan ta, sabi kang DepEd. Pigsararo nga kaong payo. Yan tabi mga tugang nga sa tuyang mga riparuho na ngunyan tabing Webes kita. Alas 7:20. Maray pa ngaya sindan mahulog Sir Mox. Bako sa nangaya ko, sabi ni Ma'am Gigi. Problema tabi Ma'am Gigi kung mahulog ko sa iba. Yan sana ngayon. May nahuhulog baga sa iba. Hoy, Ma'am Gigi. Dangog ka. Baka mahulog ka sa iba. Karay, pagkaray. Kuan ta daw tabi mo na ang linya kang pag-asa ha, aramon tatabi ning bagyong si Krising. Kumuston ta si Krising. Madudumog na naman kita kini atya. Bata kesa na ako tigsurusi ko na di. Haram na kayo ni Chairman Jodelyn Calyo ang bulong. Bata birthday niya. Pwede na ngayakan sumay tanlad. Yung bakong yung tabi, Ma'am Lynn Brosola Bueno, maurag kayo ni sumay tanlad. Yo. Sige daw tabi ha, konta daw tabi mo na ang linya kang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning, pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Update tayo sa binabantayan nating Tropical Depression Krising dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m.
So itong si Bagyong Krising ay huling namataan sa layong 535 kilometers east ng Huban, Sorsogon. Ito ay may taglay pa rin na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na 70 kilometers per hour. At ito ay kumikilos west-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. So mamaya papakita po natin yung track netong si Bagyong Krising. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iral o yung paghila neto ni Bagyong Krising ng southwest monsoon, kaya malaking bahagi ng western section ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan mamaya at sa mga susunod na araw. So ano po ba inaasahan natin na track netong si Bagyong Krising? So si Krising, inaasahan natin magi-intensify ito into a tropical storm category ngayong araw. At base dito sa ating track at 2 a.m. ng July 18, 2025, nasa layong 365 kilometers east na siya ng Birac, Catanduanes. Para naman sa ating 48-hour forecast, July 19, 2025, which is Saturday, kung makikita natin, nag-intensify ito into a severe tropical storm category at possible ito tomorrow afternoon or evening. At bahagyang nag-southward itong track netong si Bagyong Krising, kaya malaki na ang tsansa ng landfall scenario over mainland Cagayan tomorrow evening or Saturday, July 19. So pagdating naman ng 72-hour forecast natin, July 20, 2025, which is Sunday, nasa labas na to ng ating Philippine Area of Responsibility at inaasahan severe tropical storm pa rin ang kanyang category at ito'y mataan sa layong 285 kilometers west-northwest ng Lawag City, Ilocos Norte. Pagdating naman ng 96-hour forecast natin, July 21, 2025, nasa labas na to ng pa rin ng Philippine Area of Responsibility, layong 495 kilometers west ng Calayan, Cagayan, at ito kung makikita natin, isa na siyang typhoon category. Pero wala naman possible po, wala naman na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. So dahil dito sa bagyong si Krising, nagdagdag na tayo ng mga tropical cyclone wind signal number 1 at una na dito sa may Cagayan kasama na ang Babuyan Islands, Isabela, northeastern portion ng Aurora, Quirino, Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, pati na rin ng Apayao. So inaasahan natin, habang papalapit po ng kalupaan itong si Bagyong Krising, ay tataas din po ang mga possible nating magkaroon ng mga tropical cyclone wind signal at ang pinakamataas natin possible nating itaas ay tropical cyclone wind signal number 3. So para naman sa ating weather advisory na nilabas natin kaninang 5 a.m. today, July 17, kumikita natin, meron po rin epekto itong bagyong si Krising, pati na rin itong southwest monsoon natin. Dito sa eastern section ng ating bansa, ang makakaapekto dito ay itong si Bagyong Krising at pagdating dito sa western section ng bansa natin, ay ito naman ay makakaapekto ang southwest monsoon. At kung makikita din natin dito sa ating mapa ng weather advisory for today, 100 to 200 millimeters of rain ang inaasahan dito sa may Occidental Mindoro, Antique at Negros Occidental. At sa mga color yellow po natin nakikita, 50 to 100 millimeters of rain naman ang ating inaasahan. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, para sa mga banta na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Bukas, inaasahan natin, pagdating po ng paglapit neto ni Krising sa ating kalupaan, kung makikita natin, dumami yung color orange dito sa may northern Luzon at dulot ito yung paglapit nga ni Krising sa ating kalupaan. At inaasahan natin 100 to 200 millimeters of rain dito sa Isabela, Cagayan, Apayao, Ilocos Norte, Abra, Kalinga at Ilocos Sur. Kung makikita din natin, may mga 100 to 200 millimeters of rain naman tayo, dulot ito ng southwest monsoon sa may Occidental Mindoro, Antique, Negros Occidental at Palawan. Makikita din natin sa ating mapa, buong Luzon na ang makakaranas ng mga significant rainfall at possible combined effect na ito na itong bagyong si Krising at ang southwest monsoon. Para naman sa Saturday, naasahan natin 100 to 200 millimeters of rain pa rin dito sa may ilang bahagi ng Northern Luzon at pagdating na rin dito sa may Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, Zambales, Bataan, dulot pa rin ito na itong southwest monsoon. Dito sa taas ay dulot na itong si bagyong si Krising. Occidental Mindoro at Antique, dulot pa rin ito ng southwest monsoon. Kung makikita din natin, nabawasan na yung mga areas na meron tayong significant rainfall. Wala na tayo dito sa eastern section
ng Luzon pati ng Visayas, dulot na rin sa pagkilos netong si Bagyong Krising. Ano po ba inaasahan nating hangin? Dulot na ito si Bagyong Krising. Today, inaasahan natin, may mga bugso tayo ng mga paghangin dito sa Batangas, Quezon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Occidental, Davao Oriental at Sarangani. Bukas naman, inaasahan din natin dito ang sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Davao Occidental at Davao Oriental. By Saturday, July 19, may mga malakas na hangin pa rin tayong mararanasan dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands, Davao Occidental at Davao Oriental. So kanina 2 AM naglabas tayo ng storm surge warning number 1 para dulot nito si Bagyong Krising at inaasahan natin yung 1 to 2 meters dito sa may Cagayan at Isabela. At inaasahan din natin sa paglapit nitong si Bagyong Krising sa kalupaan natin, dadami pa po yung mga meron tayong storm surge warning. So iba yung pag-iingat sa mga kababayan natin lalo na sa mga malalapit sa coastal areas. At yan po muna yung update natin para sa bagyo nating binabantayan na si Krising. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga. Si Ingat. Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamuktakan kan sa tuyang panahon. So hanggang Sabado pa, uuranon kita digdi sa may parting albay. Nagsanib persano so epekto kening bagyong si Krising tapos ining southwest monsoon o kaya habagat kaya may mga paguran-uran tabi kita yo. So sa Domingo posibleng magluwas na din sa Philippine Area of Responsibility and posibleng maglandfall na tabi dyan sa may parting Cagayan sa Sabado ining bagyong si Krising yo. Rayo mapuene digi sa Satuya digi sa Bicol. Pero ang importante dapat permisa na kitang preparado. Laging handa. Gabi, sabi nga ni sa Boy Scout Bagatabi, ang Boy Scout ay laging handa. Paano sa Girl Scout? Dapat laging handa ma. Yo. Sige tabi, oy may klase ha, dahil man tabi ki abiso sa tuyang mga local officials tapos sa mga eskwelahan tadig di Salbay. Yo, dyan sa Katanduanes lang ang igwa ki mga nagsuspendi kang klase. Ma'am Helen Peña Torno, good morning dyan sa Baguio. Kamusta? Mga taga Baguio. Good morning, Idol, from Next Bisil Drive. Binibired. Bige. Alas 7:31 na. Servisyo Asin Reparo. Pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory.
MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha, dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylene, ingat tabi permi. Siyempre mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse kan Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cup Art Abila kang Malinaw Albay, katuwang taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa Loto. Ako sa waiting ha. Siyempre yaon man dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Kung kay puan po nindo nin mga iron work, sliding door, sliding window, roll-up door. Ako danindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. Yan tabi ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan iyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sa tapat lang iyan kang Malinaw Catholic Cemetery. Good morning tabi Ma'am Lourdes Bermejo Basabe. Yan mga nakantabay sa tuya sa Facebook Live. Kumusta tabi? Sir Arnel Soro Asueta. Good morning ma. Kumusta tabi dyan Ma'am Helen sa Bagyo Ngunyan? Ano malipot pala ma? Ma'am Helen. Natabi sa Bagyo malipot pa. Di kaya sa Bicol mas kinaguran malingaho. Ang kaya ni magpabagyo lamang naman magpayahan. Iyo may gusto ka sa kuya. Sige tabi mga tugang Ma'am Nilia Marcaida. Good morning tabi. Ibaad na. Ano sa mga chikiting tabi nido? Nagralog na sa klase? Sa imong pa. Magtarasan nakipanangga sa oran ha. Dipisil ngunyan magkasakit. Dipisil ngunyan maghagad kibulong. Arayo pang eleksyon. Apan libre. Sige tabi mga tugang alas 7:34 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan day po magarali mabalik lang po ang programa. Makalipas lang po ining dit sa ng mga pagiromdom. Madalion masanini ha. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, since senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills ay iba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Igwaman sindang branch sa TV na Makpua sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng bay. Sa
sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kanalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Servicio sin reparo sa Bicol Net TV. Servicio sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Alas sige! Alas 7:38 na mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Sila makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali yun sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, JBC President Kapart Abila kang Malinaw, Capos Bilo Lotto Outlet asin kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha man dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita nin Webes tapi papadong. Webes napit sa 17 kita kang bulan na Hulyo, taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigahla tatabi papadong, doro derecho na tabi kita. Servicio asin reparo. Simayaw ng cha-cha. O, sain nga ni ngunyan sumay power interruption. Higwa baga ki-scheduled power interruption ngunyan. Diyan po sa substation kang Malinaw. July 17, 8 a.m. O, tagtawad na yun eh. 8 a.m. to 12 noon. Malinaw Substation Feeder 2. Ang mga apektado tabing barangay, pasiring ini dyan sa tiwi adi. O ni, Nagas, San Bernardo, Belen, Malabog, Gaho, Tigbe, Poblasyon, Baybay, Bulo, Libtong, Uyama, Bagumbayan, Biyong, Libho, Kararayan, Putsan, Kali, Naga, Sugod,
Matalibong, Bariis, Huruan, Dapdap, May Nunong, Misibis, and Mayong. Diyan man sa Malinaw, sakop man sa Barangay Burabod, Santa Elena, and Tagoytoy. Alas 8, sundo alas 12 tabi. O dyan sa Tiwi. Good morning sa mga taga Tiwi. O da ka mo kuryente alas 8, sundo alas 12 tabi. Ngunyan iyan. July 17, 2025. Sige. Sir Dick Damaso, good morning tabi sa imo. May brown out. Sige, at least hanggang alas 12 sana. Uni tabi so may mga abiso na da eskwela, da suspendido sa klase ngunyan, pero duman ini sa probinsya kang Catanduanes tabi, Sir Dick Damaso. Diyan sa Biga, Catanduanes, all-level public and private school. Diyan sa Baras, Human, all levels public and private school. Diyan sa Higmoto, all levels man public and private school. Diyan sa Pandan, all levels public and private school. Sa Birak, mga tugang, all levels man public and private school. Diyan sa Bagamanok, Human, and diyan sa Panganiban. Dahil po yan kang bagyong si Krising. Manayunan, good morning tabi sa imo. Brownout palan ka mo dyan sa TV. Ngunya na Webes, alas 8 sundo alas 12. Sana nakatipon ka na tabi, manayunan ki kuryente. Pero ano man sana, hanggang alas 12 man sana palan. Sa mga taga TV. Good morning tabi sa Indo. Day ka mo tabing kuryente tagtaod. Okay, sige di. Pagkini, madali man sana, at least bako lamang ngayon hanggang atya na hapon. Perang oras man sana, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 2, apat na oras. Pwede na yan tabi manayunan. Wag lang magbanggita bata maurag dyan sa Coron Resto Bar. Dahil lang mag-brown out pagkabanggita bata maurag dyan magturtambay dyan sa Coron Resto Bar. Mapresko, masiram ang pagkaon, maliputon ang beer, ay saing ka pa. Dyan ka na sa Coron Resto Bar, dyan sa TV. Pertihon dyan relax kang buhay. No, nito so, pait nindo, gari ko ka mo dyan ki, parang, anito nga po kito, may gari-ganap dyan sa Coron Resto Bar. Gari gusto ko magdyan. Anito? Nalingawan ko, nabasa ako sa Facebook nabasa ako. Gari pasyaran ko daw ini. Gari, anito? Open bikini? Ano? Sabi ka, ini man na alalay ko. Anong open bikini? Anong open? Open bikini. Kabukahan mo man na. Anong open bikini? Ano ito? Hindi man na yugon mo ang open bikini. Hunda ka daw. Sige, pag nakwata na sana ito, aramontado kimanay iyan. Kung anong ganap dyan sa Coron Resto Bar. Baka masala kita, higuyugon mo, sabi kang alalay ko diding si Boy Libak. Open bikini daa. Anong itsura kaya? Papadong, anong itsura kang open bikini? Open bikini daa. Napait ini kang alalay ko digdi maurag man ini. Sige. Di may klase ha, tabi may klase. Magalat sana kung may mga iba-iba kasi ang lugar na may mga may bakusugang oran o madepende yan tabi sa mga local chief executive tapos sa DepEd. Pero ngunyan, para man kabiso. Lagi po sa probinsya kang Albay.
Madali lang ta. May nagbabara sa alunan ko, ay sa dungo ko. Sandali, baka bigla yung pumuskat na ko, air kita. Okay. Sige. 46 minutos tabi. Lipas na ang alas 7. O digdi kita naman. Maurag ang Albay Electric Cooperative. Digdi sa sendang pinagigibong massive apprehension activity. Ining mga pagdadakop kay itong sa mga manghabas ng kuryente. At least halos oral daw kasuod ma. Igwa kay 21 na naman. 21 konsumidores kang Albay Electric Cooperative ang nadakop. Naigwa po nin mga illegal connection o kaya nanghabas ng kuryente. Diyan po sa Siyudad Cantabaco, 4 na barangay. 4 na barangay. Iyo ang Barangay Pawa, Bumbon, Ginubat, Asin San Carlos. 21 ang nagkadarakop kang mga taga-Alico katuwang dyan so PNP Regional Office number 5 o PRO 5 Tabaco City Police Station. So pigdarakop ninda itong may direct tapping, tampered meter, asin illegal na transfer o pag-transfer kang metro. Parang mga arog kayo na di. Sa Tabaco, anom ang mga nadakop na nag-change meter. 15 man tabi ang correct o na-pull out na mga service wire. Yugon mo yan. Sige, sana pait-paiton sa napagdarakop kading may mga illegal connection, tabaka lamang hilingon ta daw adi. Tangon yan bagan bulan, puga-puga halos ural daw. Igwa ki nadadakop ang mga taga-Alico kay itong mga nangarabas ki kuryente. Baka lamang tabi manayunan sa mga masunod na bulan, kung niya na maabot na Agosto, magbaba lamang ang bayadan ta. Hilingon ta daw. Kasi kung halimbawa, dakulo na ang nagkadarako na mga nangaharabas ki kuryente, posibleng mababa man sa tuyang bayadan ta. Kita baga nagbabayad ka sa mga hinarabas na kuryente? So, naghabas, pipatong po ito sa tuya sa paagi kang systems loss. Di ba bayadan ta, babangaon ta itong hinabas ninda, tapos kitan mabayad. Baka lamang sa masunod na bulan, kung magbaba, di epektibo. Epektibo ining pinagigibo kang Albay Electric Cooperative na pagdakop ka ining mga mahabas ng kuryente. Pero kung sa sunod na bulan, pigbabayadan ta, iyo man lalay. Daitamati. Daitamati na itong mga nagharabas ki kuryente, iyo man lalay ang bayadan ta. Ano yan? Kaya magayon iya na mabaluta sa masunod na bulan, subil ta sa masunod na bulan, hilingon ta kung magbaba so sa pigbabayadan ta sa systems loss. Kasi dakulo na anaada ko. Dakulo na. Alusuro alda ko. Ang minimum na nadada ko, sobra perming, maabot permi sa 20. Maabot sa 20 na mga konsumidores. Pero aldaw yan. And dahil pangani kandig di sa ibang lugar. O ini kasuod ma, dyan sa na ini sa 4 na barangay kang Tabaco. Paano sa ibang lugar? Bilog bagang Albay iyan. Bilog na Albay iyan. Pag nagkakadar ako pining mga nagharaba si kuryente, posibleng bumabaan sa tuyang systems loss. So yan tabi ang babantayan ta. Aabangan tayo sa mga masunod na bulan kung magbaba man lamang sa tuyang bayadan.
Pero kung dahil man giraray magbaban sa tong bayadan, ano man na data yan? Serbisyo asin reparo. Iyo man lalay ngaya. Ang pigbabayadan ta ngaya, iyo man giraray. So bako epektibo. Ha? Ining mga nagkadarakop tabi, Ma'am Star Brillantes, good morning tabi sa imo. Iyo, kung iyo manggiraray ang pigbabarayadan ta, naray pa dahil nakamumandarakop, iyo man ay nako, digdi po sa probinsya kang Albayad eh. Ha? So yan tabi mga tugang. So yan ang abangan ta. At least magayon ta, urual daw. Ikwasinda ki mga nagkakadarakop talaga na may illegal connection. Yo? So very good yan, very good yan. Sana nga ni maubos-ubos na yan. Tanganing makababa-baba man lamang ang pigbabayadan ta. Ta kita permi ang lugi, so may mga lehitimong connection, nga day man kita nang harabas, pero kita ang tigpapabayad kaining mga hinarabas na ini kang iba niya tong mga konsumidores digdi sa Albay Electric Cooperative. Sa tuya po yan naka-charge. Sinda, libre, kung todo di aircon, mga appliances, kumpleto, day nagbabayad sa kuryente, so tigkukonsumo ninda ta hinabas ninda, kita tabi ang nagbabarayad kan. Tigbabaranga-banga ta. Ha? Tigbabaranga-banga kan mga konsumidores, tangani mabhipnoan sa na itong hinabas na kuryente. Yo. Oh, so sana dur-diretso ini. Ha? Nganing bumaba. Saro ini kaya sa mga pigpapasanta na kung nga ta minadakulaw nan sa tuyang pigbabayadan, grabe na nga nang katitipid ta sa kuryente. O ako nga ni, nagparabakal ako tabi manay Gina, nagparabakal ako kisular, pagkabanggi, bira sa na kami magamit kan sa mga ilaw mi, kami mga solar ako, pero sa pigbabayadan ko sa kuryente, yung manggiraray. Iyogon mo yan na, may solar na nga ni, paralsok sa mga ilaw. Solar ang gamit ko, pero sa pigbabayadan ko, yung manggiraray. Grabe ang tipid ko tabi, Ma'am Star Brillantes. Na halos nga ni, ang ilaw ko, sumata ko na sa maringaning ito, malinaw pa man ang mata mo. Yo, oh, grabe kita baga katitipid. Lalo na sa mga saradit na konsumidores. Para ngayang bayadan ko ngaya sa bill ko, 1,500, pagday ka nagkabayad, puputulan ka tulos. So mga mahabas lugod ki kuryente, na may mga aircon, kung ano-ano pan mga appliances ang gamit sa harong, dahil lamang naghadit, na maputulan, mawarang ki kuryente. Pero kita, na mga saradit na konsumidores, takuto na kita, pagday kita nakabayad kan sarong bilta, grabe ng takot kaputulan kita. Pag pinutulan ka, mabayad ka na naman ki-reconnection o nagulpi ka lugod. Pag pinutulan, mapareconnect ka, may bayad na naman. Di ba? No, pero so, itong mga mahabas kang kuryente, siram-siram sa nambuhay. O, kaya sabi baga kang aliko, kung may aram ka mo dyan sa indong lugar, ituro nindo. Tanganing darakopon, o makatabang lamang kita, na mapababa lamang ang satuyang pigbabayadan kada bulan. Yo, grabe. Yung mo yan na hinabas ninda, sinda nakapasiram-siram, tapos kita nagbabayad. Serbisyo asin reparo. Basod ba ha? 4 na barangay sa Tabaco. 21. 21 tabi ang nadakupan kang Albay Electric Cooperative kasabay so mga tauhan kang Philippine National Police dyan sa 4 na barangay sa Tabaco. Ayo, 4 na barangay nagkadarakupan tabi nin illegal na connection. Sige, sana diretso na initabi Ma'am Sidro Carinan, good morning tabi. Brown out dyan sa Tiwi, pag alas 8. Ma'am Lynn, igwang advisory bagaho.
July 17, 8 a.m. to 12 noon. O dyan sa Malinaw Substation Feeder 2. Dahil ka mong kuryente dyan sa Tiwi. Hanggang alas 12 man sana. 4 na oras man sana. O di pagkahapon iguana. Iyo. Pero magayon nga yan, tama presko tayo na nga niya, nag-uran-uran baga. Pero maski na nga ni nag-uran-uran baga, malingaw tadi. Iyan ang problema, tangata daw yan. Ang habagat ngayon mainit. Iyo, pero dakulaon na tabang kang habagat, dakulaon ng tabang kang habagat sa probinsya kang Albay and Bicol area. Pag may araw kaning maraot ang panahon, tigtutulak tabi Ate Pedes, tigtutulak ang mga raot ki panahon ang bagyo pasiring duman sa itaas. O kaya bagayaon mo niyan duman so bagyo pasiring sa taas na. Sa aga maranidigi sa may parting Katanduanes. Pero ngunyan iguana ki mga pinagsuspenda mo na sa mga klase sa nagkakapirang mga munisipyo dyan sa probinsya kan Catanduanes. Pero posible din ni maglandfall dyan sa may parting Cagayan sa Sabado. O kaya hanggang Sabado maurang tabi kita digdi sa parting Albay. Ang makakapiktar sa tuya tatig bubutong man kang bagyo so habagat. O yun yung pigapod na southwest monsoon. O yun ang magpapauran tabi digdi sa Satuya. Sa probinsya tabi kang Albay. Pero okay man ini. So Satuyang mga parauma kaipuhan tabi nin patubig sa dagat. Ano man napait mo man an? Patubig sa kabasaan. Tataranom na naman ki Paroy. Nagtataranom na nga ng igwa kita ki Papa. May mapapa lamang kita pagabot kay mga sunod na bulan. O nagtatararam na naman kay Paroy. O nganing igwa kita kay pagurarampangan lamang naman sa lamisa. O kaya kay puan ngunyan kan sa tuya mga parao matabi mamlin. Tubig tabi. O dyan sa mga kabasan, tabata sa mga kabasan ngunyan. Dahil naman kay mga patubig. Adipisilan sinda. O kaya ang pag-asa lang tabi ninda ining paguran-uran. Sumasitas ko nga ni Deman. So, hapod kayo ni. So, sa kuyang masuwa. Pagday ko tidugdug, nag-aaral lang na biyo. Kay Rakon. Kaya kay puan mo dugdugon, aga hapon manggiraray. Takunday mo dugdugon. Kay Rakan mga iba pati ang init ngunyan. Bako man siya malumlom pero mainiton. Biyo nag-aral lang ang mga dahon. O kaya tapat kay puhan tabing dugdugon, may tubig permi. Sige. Alas 8 na tabi mga tugang ang Satuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita ha. Madali sa natabi mo na ta inang pinaka-importantihon sa tuya. Sarabay tabi mo na kitang mamibi kang Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama.
Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Studi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Dong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Siya una sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills ay iba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa TV na makpua sa E. Corteza Building, Tigbi, TV Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol.net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol.net TV. Alas 8:06
An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Rener Bursecan Ciudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay taman dyan ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Yan. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Kanyang pong aldaw kitanin Uwebes. Pet sa 17 kita kang Hulyo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang mga kabayan. Happy birthday kay Chairman Jodeline Calyo kang Labnig, Malinaw Albay. Birthday man ngunya ni Manay Alice Casquejo. Birthday pa pala ni Manano. Manay Alice. Una ko pundo na kayo ng pag-birthday. Ngayon pa pagpapundon man pag-birthday. Tayta ka ngayon dyan tawan niya kilinubak. Ling mo na. Asiram ang linubak ngunyan tabi, ate ade, ate pedes. Ang pertihon ngunyan sa mga pinurupakro. Pinakrong batag, pinakrong kamuting kahoy, pinakrong galyang. Tapos kung medyo ihigos-higusan ka, so pinakro munting kay, pahiton mo ka, lubakon. Sus Maria Usip Tabi, Sir Edwin Sistina. Nagan mo ki sa kalibkib na kinudkod na nyo. Iyan na linuba. Tapos lagan mo ki margarine. Ano pa? Ano ito so pampamot? May pampamot bagantig lalagan dyan? Tapos paiton mo ki tinutong na kape. Pertian mo niya na maoran-oran na yaon si bagyong si Krising. Puwerte ade, pag-arog kaya. Ano daw tabi man ay alis kung igwa kakiarog kaya dyan sa birthday mo. Masunod daw, pag nag-birthday ka, arog ka nang ipahit ko. Puro sana pinakro. Pinakrong kamote, pinakrong tigay. Puro sa pinakro. Dahil ka mo magreklamo ha sa mga makiki-birthday. Wara digdiki pansit, wara digdiki spaghetti, or ano. Puro sa pinakro. Ang kapartner, tinutong. Iyon, maurag niya. Sige. Sabi, tabi, Manay Gina, regwaluhan mo daan si Manay Alice na malibong daang payo niya, tawan mo daan siya ke pampaumay. Ayo. Aray kanitawan kikating ko. Maumayan ka kang kating ko. Hain, si Manay Alice, tawan ko kikating ko, o kaya white flower. Malibong da ang payo. Nalilibong da si Manay Alice, birthday, nalilibong. Maray ka ni, o tawan ki, apod ka ni, white flower, o kaya kating ko. Ano tabi, Ma'am Gigi Calyo? Anong pwede tang itao? Alcampor? Haputan daw si Manay Alice kung anong oras at yan na hapon. Ang puon kang meeting.
Sige. Maatinder ka tabi, Ma'am Gigi. Umadyaging ka naman. Dahil ka magpapara-jogging-jogging na solo. Pag mag-jogging ka, imbitaran mo man ako. Ako ang taga-kudak mo. Ini, Manay Alice. Sige yan, nagkukudak sa imo. Di, anong oras databi? Sabi ni Madam Gigi Calyo. Ang meeting, Manay Alice. Uni si chairman. Gari nagbabad na Niki tablon. May kasabay na apod kay ni lemongrass. Sa Bicol, Tanlad. Iyo, nabala mo na tabi, Ma'am Gigi Calyo, so tablo na may tanlad. Gusto na ni Boy, si Christine Ongkortan, aka Boy. Gusto na ni Boy. Biyo nagreligid si Boy. Sala mo kaya, kuya? Anong sala ko dumaan? Hiling mo ni si Boy. Ako pasutig sala. Sabi kang Department of Education, mga tugang, Sir Ronquillo Edward, good morning. Ang mga eskwelahan digdida sa Bicol, preparado. Ngunya na panahon ng tag-uranan. Mailing ta. Iyo, preparado na tabi ang mga eskwelahan digdi sa Bicol. Ngunyan tabing tag-uranan. Ini ang tinawan tabi ning doon ni Department of Education Bicol na perming preparado. Ayo, perming preparado ang mga eskwelahan sa rehiyon arog nangunya na tag-uranan na. Sabi ni Manay Alice, day ka na da mag-iba pag-jogging ni Gigi ta igwada ayang kikaiba. Istorbo ko kaya. No. Maling mo na. Sabi, inugod ako maiba, siparar man ako, jogging man ako. Ni mana baka mas makaskas pa kaya si Ma'am Gigi sa kuya mag-jogging. Ako ang jogging ko supang general. Yo, baka kaya pag mag-jogging kaskas baka mainutan pa ako. Yo, dumasa na kita sa luwi-luwi sa Nandalagan. Good morning tabi sa imo Ma'am Dang Insisa. Maray pa ni si Ma'am Dang. Ta sige kisa na ang jogging. Yan maura. Kaipuhan dapat perming healthy kita. Permi dapat sexy. Kaya lang ngaya, pag nag-jogging ka ngaya sa mga arogan dyan sa San Vicente, dyan sa Pigapod na New Road, ang pagkatapos mo garing ng pag-jogging, matitintasyon ka ta, dakol ki mga paninda na mga pagkaon. Ka-jogging, kakaan. Ma'am Dang Insisa, Madam, maray pa duman ka sa nasa Linyon Hill. Wala duman ki tintasyon lamang na paka-jogging mo, day ka matitintara na magbakal ka kan sa mga kaunon. Pero kung duman ka sa Boulevard, sus Maria Jose, pag-agi mo pa sana, napaparong mo na sa fishbowl. Yeah. Jogging mo. Kahit sa jogging mo, napaparong mo na sa fishbowl tapos squid ball. Tapos supusit. Parang nga kayo, nitapuso na yung jogging tao. Makakana kita. Inda. Ini man si Manay Gina, bako nakaramog lugot. Sabi ko nang day ka magpararibok Manay Gina. Name.
bakong ngayon nakaramog lugod. Dahil databi malawos ang meeting tamauran cancel da. Kaya ako kasod nag-jogging ta piyong ngani da ako ta nganing day ko da mahiling sa mga paninda ng mga kakano. Tiyagon mo ya. Tapos nakapanukawan ka na duman. Kahit magasukakan mo kasubang ibay do kaya jogging ka naman tapos makakan ka man sana. Parehas yan kan sa mga nagsusurumba. Pait ang surumba. Energy. Talagang hataw. Pagkatapos kan sumba. Saan nga may pistahan? Duman niya kita sa Matagba. Pista duman. Pahit. Helen Manindoya. Sus Maria Joseph. Sayang lamang kang power exercise, makarakan man sana. Sabi mga tugang ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad, kunyan daang tag-uranan, preparado ang mga eskwelahan di sa Bicol. Na-train na databi sa mga personahe kan mga eskwelahan na kung ano ang dapat nindang gibuhon kung ingkaso umabot ang mga kalamidad. Asin maapektaran ang pagklasikan mga estudyante. Yan. Yan ang maurag. May na-train na pala sa mga personahe kan mga eskwelahan kung ano ang sa indang gigibuhon kung ingkaso maapektaran ki mga paguran. Sabi mga tugang ni Sadsad na sa ibong kaini kadakol pa databi ang mga classroom sa reyon ang under construction pa. Makalipas o kaya makalis tabi na mandanyaran ang mga ini kang mga uminaging bagyo kang mga nakalihis na taon asin igwa pa databi subuot na mga classroom na madali naman databi matapos. Yun. Alagad apera kay ni mga tugang may mga classroom man databi digdi sa reyon na kinakaipuhan pang i-repair. Narumduman nindo so pandemya may mga pandemya bagyo rin napunggas kita kang bagyo rin napunggas sa mga classroom sinundan kang pandemya. Diday na nagibo, de tulos na trabaho, de na repair tulos sa mga classroom. Ngunyan pa sa ng mga nakaaging taon, saka pa sa na nagayos kan mga classroom. Kaya igwa pa databi na mga classroom, digdi po sa Bicol region, ang kaipuhan pang i-repair. Pero sa iba under construction na sa iba madali na matapos kaya ang sabi kang sa tuya mga tugang na pagkaini ka sa tuya pong regional director kang DepEd Bicol na talagang handa pinaghandaan na ninda ang mga arog kini digdi baga sa tuya iyong masa na permi ang nangyayari baga bako yung man sa nabaga nangyayari pag-araw kaning bulan lalo na pag-abot na kang bare months nako yaon na dyan ralaugan na tabi sa mga makukusog na bagyo so igwa naman ki mga plano ang Department of Education kung ingkaso tabi rapong gason kita ki mga maraut na panahon digitabi sa parting Bicol. Serbisyo asin repar. Mag-jogging katabi Ma'am Gigi duman sa mga daing duman sa mga daing tentasyon. Ang iba kaya mag-jogging niya kita duman tadakol na tao. So pakitang tao lang ba? Pwede ka man mag-jogging duman sa daing katawo-tawo. Kapag nag-jogging ako kaya abo ko mag-jogging diyan sa
Diyan amo ko mag-jogging diyan sa New Road na yan ta. Dakulon ang mga tentasyon diyan. Pag-agi mo, nahuyup-huyupan ka kan suparos, may nagbabarbecue. Bagong iyo tabi, manay alis kaskeho, birthday ngunyan. Di, paano ka ini? Tabi manay alis. Huna, kuday ka naman nagbe-birthday. Nagbe-birthday ka pa man pala. Kaya sabi ni Ma'am Gigi, kung anong oras da ang meeting, sabi man ni Manay Gina, malibong dampayo mo to, daranta kaki, pagkini, katingko, o kaya white flower. Nganing maray lamang sa imong buhay ko. Diyan pulong ka. Kating ko kung bako white flower, masalinggaya ka ng buhay mo. Yo, happy birthday tabi, Manay Alice. Yan ang maorag na barkada ko. Sige. Sa aga, Biyernes ade. Biyernes tabi sa aga, sa mga taga Malinaw, mag-antabay po kamo duman sa programa ta sa 107.7 Radyo Natin Tabaco. Kada Biyernes, alas 10 alas 11, igwang programa dyan ang local government unit kang Malinaw. Sa panginginot yan ni Mayor Shika Posbilo, Vice Mayor Abby Cargullo, asin kasabay dyan Susanggunian Bayan kang Malinaw. Ang titulo kang programa, Bagong Malinaw. So sa aga ang launching kayan, yan tabi sa mga ganap dyan sa Malinaw, lalong-lalo na sa mga pinagigiribukan sa tuyang mga opisyal o maraman tabi nindo dyan sa loob kang programang iyan. So mga dapat maraman kan mga taga Malinaw. Mas magayon so naaraman kan mga taga Malinaw kung ano po ang mga pinagigibong lakdan kan sa tuyang mga opisyal. So mga pwedeng announcement, asin iba pa, so mga dapat naklaruhon na mga issue, mga ordinansa, resolusyon, mga programa kang LGU, dumantan pag-irestoryahan na, sa aga na tabi yan, alas 10 alas 11. Kaya antabay ka mo mga taga Malinaw, igwa kita mga kaulay na mga taga-pagtaram kang kada departamento, yan dyan sa PNP, BAP, kung sisay pa, lalong-lalo na so ngunyan nagadang-adang ang Alinaw Festival, siguro ang isa lang tatulo sa aga, so dyan sa yung tourism officer, si Sir Mike Nabron, aramontan mga nakalinyadang activity sa Alinaw Festival. Dyan sa Malinaw tabi. So sa aga tabi ang Biyernes, po na kang programang Bagong Malinaw. Dyan sa radyo natin 107.7 Radyo Natin Tabaco. Na mga taga Malinaw, kada Biyernes tabi yan. Nganing permi ka mong updated kan mga nangyayari, dyan tabi sa banwaan kang Malinaw Albay. Serbisyo Asin Repart. Sarumbang Happy birthday tabi, Manay Alice. Ano sana? Basta sana. Salamat sana. Ay, man pwede ang dapat magpapansit ka. Ay, man pwedeng salamat sana. Magpapansit ka. Bata sige na naman ng oras. Mahiyak-hiyak na naman ang tulak mo kaya tabaka magdakol na naman ng tubig sa salong. Birthday ko kaya. Iyak-iyak ngayon dagan ko tabaka kaya magdakula na naman ng tubig sa salong kambalsa. Maibakwit nga kami.
Irak man kay Manay Alice birthday, nagihiyak-hiyak ang daganta. Baka ngayon magkusog ang ora. Magdakol na naman niya ang tubig ngayon sa balsa. May bakwit naman niya kami kini. Good morning, Tabi, Sir Abi Imperial. Kumusta si Sir Noli? Maorag palang Tabi, Sir Abi ba? Mga kamiyembro mo palang sa mga kahimanwa ko, adi. Ay, maorag ka naman pala na mga bisiklet, sibid-sibid. Iba-iba ka naman pala sa mga road ride. Adi, maray kayo ni mag-iba man kami ni Sir Alwin. Taigwaman bagay ito. Kung agdown mo si Sir Alwin na mabubulok man sana ito, so sibid-sibid niya man duman sa harong ninda. Taga road ride man lamang. Pig-agda ko kay ito, pero iba man so ride ang inabutan mi. Buti so inabutan mi. Si Papa Choy sampay diya ko initabuti ang naabutan ta ne. Kaya si Papa Choy habo na mag-iba. Dahil na nga ako maiba sa mga road ride nindo. Iba man nga yan nadudumanan. Naidap-idap si Papa Choy. Mos na nga tamotukad nga kita duman sa Donsol. Fight kami, duman kami kay Papang ka ito. Abot kami duman kay Papang kang road ride na yan. Pag abot duman, iba na siya inabot. Paguli buyo. Kay drive sana. Inom. Sabay mo ugare. Ay, sige Tabi, mga tugang, paaram na po muna kita digdi sa programa. Sa pangaran ni GM Maestro nila doon, ni SM Sir Tony Pading Ray Bagasala, good morning dyan sa Bantayan. Kumusta sa mga taga-Bantayan? Sa pangaran man yan kan mga katuwang ta sa programa yan dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw, kasabay ta dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet and ang R Cantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Sa indo po gabos mga parantabay niya to. Maraming salamat. Ako tabi ang sa indong lingkod Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. At siya naman alas 10 sundo alas 11 naman sa sarota pang programa. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Servisyo Sinripa. Simulao dahil ko maliwanag. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit
huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ampadosang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World